Ma viiksin selle enne seda pausi meie eelneva kollektiivse arutlus fookuse veidi mujale. Et kui me räägime avaandmetest ja millest me oleme ka esimese blokki täna rääkinud, siis me väga lihtsustatult kujutame ette olukorda, kus avalikul sektoril on väga palju andmeid ja me peame suutma leidma viisi, kuidas need andmed avalikustada, kuidas need andmed viia ühiskonna teiste osapoolte, aga ka teiste avaliku sektori organisatsioonide käsutusse. Ja me eeldame seal, et tegelikult meil on mõlemal pool lauda professionaalid. Meil on avalikus sektoris inimesed, kes oskavad panna andmeid masinloetavale kujule, kes oskavad järgida GDPR-i, avaliku teabe seadust ja kõiki muud õiguslikku ettekirjutusi. Ja meil on teiselt pool lauda ettevõtted, nagu me täna ka nendest juhtumitest juba nägime. Ja meil on teiselt pool lauda ka siis tihti sellised, mida ingliskeeli tihti nimetatakse civic hackers, ehk siis inimesed, kodaniku, nii-öelda kodanikuühiskonna esindajad, kes oskavad nende andmetega professionaalselt ringi käia. Et ometi meil on ju ühiskonnas veel palju olulisi teisi huvigruppe. Miks mitte siis mõelda antud juhul ka elanikest, kodanikest laiemalt. Ja minu mõte, kuhu ma tahaksin teid täna siis kaasa kutsuda, küll välkkõne kaudu kaasa mõtlema, on siis see, et kes lisaks siis professionaalidele saaks avaandmetest kasu. Minu fookus on siis olukorras, kus meil ühel pool on tõepoolest avaliku sektori esindajad. Teie, aga eelkõige ka teie kolleegid, teie asutustest ja kodanikud, inimesed, kes peaksid avaandmetest ja ka teist tüüpi andmetest moel või teisel kasu saama. Nüüd küsimus on ju, et miks me peaksime siis lisaks professionaalidele mõtlema ka siis inimestest? See tundub triviaalne küsimus, et kui me mõtleme selle peale, et läänemaailmas on juba pikka aega elanike üldine usaldus riigi vastu langustrendis, kus me näeme, et me iga päevaga avastame ennast uutes, ütleme sellistes demokraatia turbulentsides, siis küsimus sellest, et kuidas me saame tagada selle, et inimesed tuleksid riigiga kaasa, et inimesed usaldaksid riiki, et riik tunduks endiselt inimestele legitiimne, siis üks oluline viis on mõtestada poliitikaid ja ka ellu või avalike teenuseid koos siis inimestega. Ehk me muudame siis seda sellist tavapärast lähenemist, kus meil on professionaalid, kes kasutavad oma professionaalset teadmist ja pakuvad siis avalike teenuseid, planeerivad poliitikaid, aga me toome sinna inimese selle protsessi sisse. Ja avaandmed kahtlemata saavad mängida siin olulist rolli. Aga kui ma tahaksin võib-olla siis täna välja jõuda, võib-olla mõne minuti jooksul on siis see, et sellist tüüpi koosloome, isegi kui me teeme need andmed vabalt kättesaadavaks, siis sellist tüüpi koosloome ei sünni kunagi iseenesest. Meil on lisaks tehnoloogilisele võimekusele vaja kindlasti organiseeritud kodanikuühiskonda, teatavad survet selleks, et neid asju koos teha ja meil on vaja ka tegelikult siis, millele ma lõpus tahan jõudma, lisaks siis andmehäkkeritele ka bürokraatiahäkkereid. Ehk meil on vaja, lisaks sellele, et me teeme andmed avalikuks, meil on vaja ka ümber mõtestada siis võib-olla mõningad avaliku sektori toimeprotsessid, et nendest andmetest koos siis väärtust luua. Aga selle juures on meil erinevaid probleeme ja ma tooksin välja kaks. Millest Ott täna ka alustas, on see, et me täna ei tea hästi, millist sotsiaalset mõju avaandmed täna Eestis omavad. Meil ilmselt on aimdus, et paljud andmestikud, mida ka tänased kasutuslood räägivad, on ühiskonna jaoks olulised, aga me lõpuni ei tea. Ehk et olemasolevad andmed võivad, aga ei pruugi
olla elanike jaoks olulised. Teiseks, nagu ma juba mainisin, siis koosloome puhul meil tuleb astuda lisaks andmete avalikustamisest ka järgmine samm. Ja kuigi teie, kes te siin peamiselt olete vastutavad andmete avalikustamise eest, siis ma arvan, üks oluline roll, mis teil võiks ka tulevikus ju olla, ja kindlasti nii mõnelgi teil juba täna on, on see, et selgitada ka oma kolleegidele, et kuidas läbi andmete ja kodanike võimestamise ja kodanikega koosloome on võimalik siis sellist ühiskondlikku väärtust paremini luua. Üks viis, kuidas siis sellest võib-olla paremini aru saada, on see, et kui me näiteks jagame sellise poliitika kujundamise ja avalike teenuste elluviimise selliseks neljaks. Sellised tsüklid kunagi ei toimi lineaarselt päriselus, päriselu on päris palju keerulisem, aga argumendi huvides jaotame selle neljaks. Me võime mõelda sellisest elanikega koosloomest kui koos planeerimisest. Me võime mõelda sellest kui teenuste protsesside koos disainimisest. Me saame mõelda teenuste poliitikate koos elluviimisest ja hiljem ka hindamisest. Ja me teame ilmselt üsna palju neid situatsioone meie enda elust, kuidas see tavapäraselt ju meie elus välja näeb. Meie naaber hoovi hakatakse ehitama, planeerima uut maja. Me teinekord tahame minna siis linnavalitsusse koosolekul ja öelda, et miks me ei taha, et see maja sinna tuleks. Me igapäevaselt lapsevanematena püüame siis ju koos kooliga mõelda, et kas lisaks sellele, mida riiklik õppekava meil ette näeb, et kas meie lapse hariduses võiks olla veel midagi. Ehk et me elanikena disainime igapäevaselt erinevaid avalike teenuseid. Me panustame erinevate liikuvuslahenduste väljatöötamisel, kui te mõtlete näiteks Tallinnas mingite tänavate rekonstrueerimise peale, ütleme siin Soo tänav 10 aastat tagasi oli selle esimene märgiline juhus. Me igapäevaselt tegelikult ju panustame mingite avalike teenuste elluviimiseks. Arst üksi meid kunagi terveks ei ravi. Lõpuks oleme me ise see, kes selle tabletti peab kodus alla neelema. Me peame ise minema siis hommikul või õhtul kõndima. Me peame ise võib-olla ütlema siis ei, et täna ma seda veiniklaasi või pudalit õlut ei võta. Me ise igapäevaselt panustame tervishoidu, keskkonnahoidu ja muudesse avaliku hüve loomistesse. Ja me aegajalt siis osaleme ka erinevate poliitikate mõjude hindamisel. Nüüd aga andmete kaudu on meil võimalik siis sellised protsesse viia mastaabilt täiesti uuele tasemele. Et olukord, mida võib-olla Eestis on raske ette kujutada, aga veel mõni aasta tagasi Mexico Cityis, mis on maailma üks suuremaid linnu, ei olnud usaldusäärset ühistranspordi graafikut. Ja mida Mehiko linn tegi, oli siis see, et ta jagas välja pealt 1000 elanikule mobiiltelefonid, ehitas üles sellise mängustumisele põhineva süsteemi, et mida rohkem sa siis selle mobiiltelefoniga kasutad ühistransporti 2 nädala jooksul, seda rohkem siis sa võisid võita erinevaid auhindu ja palus siis elanikel 2 nädala jooksul siis andmeid jagada Mehiko linnaga. Tulemuseks oli siis sellise 20+ miljonit elaniku suuruses linnas esimene enam-vähem usaldusväärne ühistranspordi graafik. Selline klassikaline olukord, kus siis elanikud osalesid teadlikult, nii-öelda siis annetades oma andmeid, mingisuguse teenuse disainimisel ja hiljem ka siis selle elluviimisel. Meil on siin terve rida väga erinevaid siis selliseid andmepõhiseid lähenemisi ja me võime tegelikult mõelda neist kõigis kui potentsiaalsetest tavaandmetest. Et kui Telia kasutusjuhtum just viitas sellele, kuidas tegelikult täna on võimalik mobiilside andmeid kasutada Tallinna linna või teiste linnade ühistransporti planeerimisel, siis me teame, et
erinevaid eksperimente on tehtud ka erinevates teadusuuringutes, kuidas tõesti pealegi palutakse, kui me tahame teada, kust võiks järgmine rattarada Tallinnas või Tartus või kuskil mujal lookleda, me palume inimestele annetada mandaid. Aga mis on, ma arvan, selle juures oluline, on see, et me ei peaks selle juures inimesi siis kasutama lihtsalt passiivsete andmallikatena, vaid me peame siis mõtestama seda protsessi selliselt, et see oleks nendele inimestele ka tähendusrikas. Ja see tähendusrikkus reeglina tuleb läbi otsustusvõime või otsustusõiguste jagamisel. Kui te mõtlete klassikalisele avaandmete juhtumile, siis kui üks andmestik on hästi kättesaadav, see informeerib inimesi, ettevõtteid, teise ühiskonna osapooli, siis see on võrdlemisi passiivne inimeste kaasamine. Aga kui te mitte ainult ei tee andmed kättesaadavaks, vaid kaasate inimesed ka siis nende teenuste ja lahenduste disainimisse, elluviimisse, hiljem ka hindamisse, te jagate nendega otsustusõigust, siis avaandmed ja ka muud tüüpi andmed muutuvad palju olulisemaks ja väärtuslikumaks ka elanike jaoks. Kuni selleni välja, et mitmed linnad Euroopas, me näeme tihti sellised eksperimente Soomes, aga ka mujal, võibolla Barcelona, Madrid on tegelikult sellised võibolla head näited võibolla kaugemalt, kus tegelikult läbi avaandmete ja andmesuveräänsuse on püütud radikaalselt ümber mõtestada, kuidas andmete kaudu avaliku hüve luua. Kuni selleni välja, nagu me kuulsime tegelikult ka ülemiste linnaku kaasusest, et see avaandmete loomine ei peaks siis käima ainult, et riik tekitab andmeid ja teeb need avalikuks, vaid tegelikult me kaasame ka siis erasektori andmed ühiste lahenduste loomiseks. See on pikk ja keeruline protsess, mis Hispaanias näiteks algas 2007. aasta finantskriisi ja majanduskriisiga, mis kulmineerus siis teadlike selliste uute poliitiliste strateegiate sõnastamise ja elluviimise. Aga me näeme, et meil on olemas näited, kuidas seda kõike siis ka laiapindselt teha. Ja võibolla lõpetuseks, ma tahaksin siis siin võibolla, et jääksid võibolla kajama need neli mõtet, et kui me tahame, et andmed muutuksid elanike inimeste kodanike jaoks tähendusrikkaks, me peame olema võimelised ja oskama neid ka poliitika kujundamisse ja teenuste elluviimisse kaasama. Läbi selle me saame tegelikult ka palju paremini võibolla aru, et milline on see sotsiaalne või ühiskondlik nõudlus andmete järgi, avaandmete järgi. Me peame suutma tegelikult ka siis mobiliseerida poliitilise tahte selle ümber, olles avaliku sektori kontekstis. Tehnoloogilisest võimekusest me räägime siin täna päeva jooksul, aga tegelikult on samavõrra oluline ka administratiivse võimekuse loomine. Madridi linn, mis on Euroopas üks selliseid olulisemaid digitaalse kaasamise pioneere, seal on osakond, kes selle protsessiga tegeleb umbes 40 inimese suurule. See eeldab investeeringuid, tähendusrikas kaasamine on oma olemaselt kallis ja ajakulukas. Ja ma soovin, et lisaks siis teile, kui ütleme, kes te tegelete andmetega, et meil tekiks üha rohkem siis selliseid sildu andmehäkkerite ja bürokraatiahäkkerite vahel, kes suudaks need protsessid tegelikult ka siis viia organisatsioonidesse ja need organisatsioonilised muutused ka esile kutsuda. Aitäh! Aitäh sulle, Veiko. Lähme natuke sinna poole. Ja ei, veel ei suru kätt. Meil on küsimusi ka vaja ikka vastata. Meil tekis kolm küsimust, aga kaks küsimust hakkasid võistlema oma vahel. Ja ma küsin mõlemad ära. Alustan sellest siis, mis sai ühe hääle vähem.
Kas avaandmeid võidakse kasutada kuritegelikul eesmärgil? See on väga hea küsimus, millele ma otse ei vasta. Aga ingliskeelses maailmas on selline termin nagu data-driven policy making, mida eesti keeles otseselt me ei tõlgi, aga ütleme siis andmetest lähtuv poliitika kujundamine. Ja mõnetes on selline eksitav termin, sellepärast, et andmed ise ju poliitikaid ei loo. Kui Ülemiste linn linnaku rajamisel oleks otsustatud, et nad maksiveerivad ruutmeetri hinda järgmise 10 aasta jooksul, siis meil oleks täna teistsugune Ülemiste linnak, kui seal täna on. Ehk et andmed saavad informeerida mingit tüüpi poliitikat, aga see strateegia, see ideoloogia, see poliitiline valik tehakse ennem. Ehk et andmed on oma olemuselt kahe teraga mõõk ja nad jäävad selleks. Nii et lühike vastus on sellele, jah, loomulikult saab moel või teisel, aga ma arvan, see laiem võibolla sõnum on see, et ega andmed meile ei ütle, kuhu me liigume, et see on pigem meie enda poliitiliste valikute küsimus. Aitäh sulle. Ja üks küsimus veel. Siin on see, mis nüüd siis võitjaks tuli. Meil on hiljutine näide, kuidas ülikooli professor Eamets ja ühe ühingu, täpsemalt siis Isamaa erakond, koosloome ja bürokraatia häkkimise tulemusena usaldusuuringute suhtes tunduvalt vähenes. Kuidas koosloome protsessi selliselt hallata, et selliseid asju ei juhtuks? Jah, et muidugi koosloomet me saamegi mõista väga erinevalt, et antud juhul siis tegelesid erinevad organisatsioonid oma vahel andmete jagamisega, ja meil tekis ühiskonnal õigustatud küsimus, et kas ja mil viisil oli see õigustatud. Aga minu, ütleme, üldine selline mõte täna oli siis see, et tegelikult meil on vaja inimesed kaasata selle sama andmete loomise ja kasutamise protsessi. Ehk et sellel näitel tegelikult me võibolla oleksime ära hoidnud mõningad küsimused, kui eelnevalt oleks meil olnud ühiskondlik hääl kodanikud kas või juhivalimi tulemusel sinna kaasatud sellist tüüpi andmete kogumise ettevalmistamisel. Daamid ja härrad, Veiko, aitäh! Aitäh!